Сырдаталар, сырдыналар. Ол курдук оттон ого төрөтү кестерин билер ки эт кан үтүнен, өй сана үтүнен эми умсугутулар сайдылах болар. Айылганы карыстыр гүверенер, сейри туумы тутухар. Айылгага тыктабулахтык сыгыннар. Уны агам саста жонго ме тыктабулахтык сыгынна хита бу муңха кемигер көстер. Онын бу майолоқтоқ жахалтата осколы үрдікі калахан уолаттарын муңхага быйыл үй сылын сырытынырда. Уолаттар балықтағын ымпыгын-чымпыгын билен, чәбдігерен үттік харалақ, үйрен көтен тарғаспыттар. Бұтуғынан майы соның инстаграм серегеме көрек қосып өбіт. Білген үтті көребі көрдік, бұл видеоны көребі өт.
Улахам нас бого, ого, Чет Джон Мустан, Букурдук, Тюгехе Утумнан, Бюгалертен Кельбит, Вирега Улунан. А я вас уже так соко, ну, горло, горло, ну, тон, те, Байене, Варахсан, Кюндюле, Литу Турда, хоть тех ралах, Буварани, Хелен, Курио, Полусишиге. То Байене, я улагаю, но Байене, будь Кюндюле, А то, когда говорят, что любит Белиген, биги, эми вирюлях, сону нахпут, олкурдук, биги, партнер дарбытигар, сангаджиллага, белякин, лингдуаген, и того, но там, барахуга, сангаджилга, дире, бихим конукалла. Оно хабу, манник, олусишугей, байлет, ологу, джолло, ологу, и тем, чоль туруктак булуну, пангарар харсхаллари, эхиги, атылахан джонгутур сергега тигер самай, таптир, таптир джонгутур беляхан урохотен сөп, бу харсхалларга манны курды купон берелер, онна бу купондан саңа жылағы беляк эхиха бар булуға, ақсыне отут бирис күнігер, кейхе бес частан бихиги ханал бутыгар, эхиги бу беляктери улыхотен сөп, онон бу маныттон Иденьки вихинг, манна харасхалари, хиги белех, онрокотен сепанон, эскотине хиги, ханджила белех, атим билингетен, толку даву пуллахатана, тон кататин, буманна курдук белеге, атиларга, тетеярин. Бубелехтер, тон, ангардас харасхалари, бухатин, хиджиратин, окутун арчалер, ангарчалер, трубаттер, все, улахан белех, атим денки вихтерин, эмесепанон, кататин, атиларга, тетеярин, ген. Нравот каханатланнерен, каханатланнерен, име, чапчулан, все, сихили, хитинерен, хиахпит. Отон, устахатырюгар, вирюлях күнігер, мин рым ыллыны, мин атым ыллыны ден. Улу байбыт ойынускай эппит тылара күн бүгінгі дере этергедылы осны мау болон түспек кәсіл жылар, отон бүгін бігігі себескі литература бұтын түріттеспет. Итенне саха автономиятын олықтос бұт бігігі ытык кейбет. Балатын Лисевич ойынускай түрәбіт күнә. Сетінне ой 11 күнә. Онон бүгін әлбәқ осколог олыргар, жонғы сергеға үтчаққа сердетілдар, әлбәқ тәрәхінер бардылар. Онны бүгін ойынускай памытынегер себекке жүрбетін ұлыран кенеха, кене атыгар мақтынан сүгірейен астылар. Онтон мен береділі ағым көті әверстіва бұлытын ойынускай атынан литературный музейге сілден үлеләді ол материалын күрі ол. Үтеке әнен көрәтшілер бүт, бүгін сәтінде 11 күнігер саха сәбескі литературатын төріттәтші әпшестені дейтел лингвист үчонай бұлатын ойынысқай төріпті сүй сүрбе алта сыла. Бұ бәле күнінен бігі бүгін кені атын сүгер литературный музей кәлін тұрабыд. Мінәтті бар музей үліғеті Ангелина Кузьмина тұрар. Ангелина үтеке әнен бігі білер бітінен бұ ойынысқай музейгер кені бәйті тұтты бұд. Мала хала барын біле біт, жа бігі көрәтшілер бітер анан білейіндерінді. Үтеке әнен оның қая бағарыр түмелгеттін бұ үрияқчы бәйті тұттағын жібуд мала хала бары олыс күнді болар. Қолы бұр бұ бігетті бұдығар олырған жібуд осту олыппағы тұрар. Бұл олыппағы репрессия барарығар кәргені Кулина Николаевна үйілді олыр, кендер кітір үйілді олыр бұд Михаил Шепетовқа бейдбіт әбіт. Оны болана бұ Михаил Шепетов түмел арылларығар ағылан бұ ұстулу қайдақ барынан ағылан бейдбіт әбіт. Оны бұл оларға олыс үшігей табығаста, үйкет түгер иліген ұрарған ағаны оны қадар бұғатаға мастының ұлы бұд олып бас болар. Аны түрін бір әдақ экспонапытнан болар бұл білеріне Максим Кирович Амосовқа біліқті әбіт. Скава болар ден, бұл Акулина Николаевна, оны үйінскөй дегінәқті бәйті тұттағы жұбыт кенегелері балылар. Бұл скава есікка тұрбыт ден болар. Үйіз экспонат тұқ болар? Үйіз экспонат бұт жағылды болар. Бұл жағыны Акулина Николаевна Платоник Севиш үйінскөй репрессияланырғар бар хуақты ғордырғар Аксентий Горович Мординовқа бербіт әбіт. Оны түмел арылларғар Аксентий Горович бұл ағылан бербіт. Жағыны. Кені күрдік ойынысқайдыргі көмілес бүт өйәуі кейі хуақ қолу бірақ сенте көріпші күрдік. Оның тұсы сым күрдік тұтан жағыдын бұманның ағалан бер біте, бие қанаға олық ұраты экспонат болар. Жағы білген үлілі әбәд, олғынан барантан бұ күкінаға әлбәқ мұнияқтар ойынысқай доғаттырын күтірі Раз бүгіні, майгіні, бұл ұшатауы политическай сабытыялары көпсәппет, айымеларын ақпыт, ұрытыспыт,
костро болар. Плутон Алексеевич Юнускайтын бу кини үлетин чинчидах битай хангаттан хангарылла нихер. Ол ан кас эме хылда бар бутын хин кини үлетэ чинчилле мүтэлектен бу чинчи ачлар бар белетиллер. Онон Юнускай нэхлестивете бай. Ол оны үрэтиге бу литературный музей, онна комментарны чинчи ученыйдара. Оно в хакахалатын хуячылары бары түмсенетын күстәк өлә бара турар. Ангелина Кәрсәне махнына бын эге чинчияр өрдерлі ғатерсі дегелері бағарам. Күрсе қадері. Эти курдук, кирдига да анатон, Булатын Алексеевич Оюнускай, тутта сылжыбыт маллара, бу тимелжияга тураллара, олус джикте, олус үшугей, онатон тергедлы интерегитардыр буллага дикин. Багарай келем буманы көрінсіп, анон бүгін Оюнускай түрәбі көнінден хас бидегетігер агарды дейбіт. Оттон, бу сетинне ия, общественный политический деятелер бит түрәбіт күннере, бу ига әлбәк, ол курдук өсі бир бедөң политический общественный деятел, Саха Республикатын бастықы президент Михаил Фомич Николаев бу сетинней он үхүс күнүгер агуу никке саантылар. Ол күнүн төрөбүк күнүн көрсө же билген манна мие албак тарыхтар баралар онтон кини бейти элититтен учуталлар юрнатчилер билигинен кыйын ген стипендия туталар. Ол тугуна бүгүн кепсери биги студиядан келген элжиттер келер анын келери көрсө баалыст. Экирем. Эсет көлүтө кеген финансиялык баалыст инде олурдан кебиз Сергей Валентинович. Александровна, гуманитарий олумна кеп саха. Этон, басантран бу тергелы политикага, наукага, үлелеге жаржонга, эхеха оюнускай тирэв күнін агарды дикка. Онлатон бүгін эмир ахан. Элбақ тирэхендерге хыртақып болу. Оюнускай бүгін тирэв күн эдетивчи, онон кені тухунан, кені наукаға сыйханы тухуны кылгастып түгі дикка. Ола хан баста. Беге, тон литература, история институтын төрттәчи болар. Анан булдыгына бие ка атын хакатылын үрәтитгәр, онна хакаерен бер наука әйдитгәр атын бастакы олыгы урбут хамайкен туттар кебит болатан оюнска болар. Онныке анан сахалардан бастакы тыл учуна идеен. Аннук. Лингвистика наука тыр атын кандидат бүгетне кени кемиске бите болатан сөйүш оюнска. Атын биеге бу келер төмөк битигәр билигинен кыен ген стипендия солтатын тоһанан кепсет яқты күнде көрәчләр бит биеге кепсет ибитер кытты харың WhatsApp-ынан әбетер эрен келенгет. Кылгыз реклама тутты. Билигинен кыйын бу стипендия тергелле амбастан нэхелектеттен эрхагалымы буллаганы билигин ыры кеген тахыма үрден бел тергелле ара сомук жөнө мие тексер болулар. Отон биги бастыкы президент Михаил Фомич Николаев бу үрек эгетигер бетин кылатын келдер битигер Джон Серге учуталлар веренетчилер бу стипендия тексен өссө кынаталлар. Ол тухны биги кепсетебит. Агыс 914 219 сүрбекке 612-ден WhatsApp номерегер сурен саналар гетен лесте. Бүгін бігігі студия бітерел жыттылар Афанасия Ануш Ноев, Элдархан, оны бір ұлдысы ва жағалтатын информационы билетикаған департамент. Салай ачытан, Сергей Валентинович Попов, Сахар Республикатын бастықы президентін көмілі ғатчуте, оны Галина Александровна Семенова, наука, жоғыз академиятын проректора. Тәбі сан тұран бұ күйегінен, білігінен күйенген бұ стипендия. Икінен чек кел лақы бітте, мен осколы өнің ғыртықпынан бастан тұрылы өтіне дүйбін Афанасия Ануш. Үтөкеһеннен билиннен кыйын диен республика бастыгы президенти Михаил Фомич Николаев анам менен бу жогурдак айылгаттын айдырылак оголору чаттары өйүр сырлак соруктак терибит анал стипендияты болар. Бастыдан туран. Экинен буллагына ого жогурунарыйга огону осколага онтон оскола кенттен үддү бөракка жарыктан кини там бир тамтан бир тамга таксыйтын кайдан ийтигер учуталлакан роллак педагог ол эн Михаил Фомич каяндаганы учуталдары сыналыкка кинилер бу үйрөтөр методикаларын өссө үрдүктөн үрдүк тамга тарыхка деген бетин бу анал стипендиятын билдирен турар ол эн 2-нче кылыптан бастан бу каңалас улуугар онна эжиген улуугар туттарылыбыта учуталларга оголоругар онтон 2-нче 100 сылттан агалан
республика оскулаларын, оғыларын, онны чуталларын бартын қабанылан тұттары бақағаламыда. Онтон 2-тігінші 12 ғылаққа бұл білейіннен күйен ген бастықы президент стипендията Россия бұтағымығар, үлі ғыддар, хақа өтчаттарғар оғыларығыр. Манна келен, анан келен, анан менен келеннер оғылар бұтын жарықтыр үшіталларға, педагогтарға тұттарар бұл бұл бұл. Онтон 2-тігінші 13 ғылаққа өссі өкенгетен Михаил Фемиш бағарғытынан культура, искусство халатығыр өренер оғыларға дейін өссі әбей кейден бер біті. Онна бұ халаға культура, искусство халатығыр оғылары жарықтыр педагогтарға дейін. Онтон 2-тігінші 10 ғылаққа Саққа республикатын бұ оғыларын өтчаттарын жарықтыр анан менен омуқ дөйді туар оғылар. Омуқ сериттен анан менен кәден оғылар бұтын жарықтыр бұ педагогтарға, үшіталарға, үшонайдарға дейін. Ананан бұтын үлетін бұ ан дөйді тағымға тағыста дейін. Әті тағымын үлдетін нұроттыр кірділерін ағы болды. Онлық ан дөйді тағы нұроттыр кірділерін ағы. Отыйте, кімне қытын етіксілер кілістандырына? Қаз бейді оға қайда қытын ет алығықтағы? Стипендияны олар оғылару түнче әтілді біт жұны комиссия бағарар. Анал Өмейіна айбеге кандидатуралары ұсқолалар, арастар әлтелер, бағалақтар кандидатуралары беріңден білдер әбет. Оны балағаны егер бұл Афанасий Иванович председател, честный комиссия председателі, кенелер бағаралылар. Комиссия бұтығыр Никита Галич Соломонов, член-корреспондент Российской академии наук, бе академик пет, доктор биологических наук кейлер, Михаил Прокопьевич Федоров, университет проректора кейлер, Василий Иванович Стен, доктор физико-математических наук бар, Федосия Васильевна Габушева бар, педагогическая наука доктора, Ульяна Алексеевна Винокурова, социологическая наука доктора, Наталья Ивановна Харлампиева, народный бэт, Сурьячева союзным председателем, онна Самсонова Валентина Андреевна, бу культура тнен бияха, атан хамбе улахан специалист, Россия культура бүтүлөгү дайта болар. Онан боллаган эти комиссия көрөн сыналан баран Михаил Фемишка эти килдерер. Бу үйрөнөтчүлөр, бу үйрөнөтчүлөр, онна бу педагогтар учталдар быйылгы стипендияга түрлерлер деген, онна бұл комиссия көрді, оны бігер кетергер деген бігер кетері. Бәрі, оны өтшетігір өте, жон ақта бұтын қадер барты науқасы ғына құрдықтар. Ол ата бұғы қаянды науқының жартынықтақ деген, әдебіл бар дұнында, әбетер жоғырдақ деген культураға ұрығы тұйқысы ғына болуын сөптегілесе. Онтын бартығыр кене жоғырдақ болуын сен. Науқаға дағаны, олимпиадник олар әлбәқтер, ұлайтшылар, үнкөйттер балалар. Тоа бар уште класичка е хаос, нешто класика, аха, рухичтар балар. Бијаха крајчуви каде ги ронеш, тенки бијаха нара. Ало? И тој кое ден сте бит? Во кората харам во еден дапен. Дахоста? Ете премија ускуџен нарга, кај преподавател нарга, кај во не иностран не преподавател нарга, кај хумата. Суммата дия, сөйіп жәрі мақтал. Аты күрдік, әтіргілі әне тұстығынан болу дия студенттерге оғыларға дия? Оғылар кендері арийынам ақ бұлақ. Онтон сылай олар еңгер, фондаға түйі қатчы көрілдеріттен. Дәрі Сергей Валентина шараға білер. А, кендері бастан тұран дейін, әтті әп қайдалдыр, түйінеуден стипендия, оғынан баран механық пар стипендия, Бұқ кейтін қанты қаннан кенттен кеннен деп күрдік, онына кені қылыбыра қанның бары әргеға бәтін стипендетін аныр қықтақ кей болмай деп күрдік. Культура да болдың, наука да болдың, жонам тәхін да болдың, таздойдылары күтті сығын да болдың, промышленность да болдың деп. Онынққа бәтін үлетінен қаннағынан, бәтін білетінен көрігітінен, бәтін сабыдығынан бартығыр толырап беттер кей. Ол күнін баран кені бұ кәлер көлігінаға кәскілләк болдың дейді. Онына бұл бейіға хақы мұғар сүрін солталақ, білі, сайды, сағаны өрені дейін бұл
степенен алады. Белинен кейінде. Кене, алуыра, білерге күддік медцентру тұппыта, оны ол медцентрын тұтыру мұңғырда маккар, оны қадырдырын білімді әңге. Онына маннығы аға сүріға операциятын бәйті, специалиғы болан ағалан манна тұраныр ол операция ағалыттын бүтір дұлы бәйті тұран оны оңырбұта. Оны медицина кіне өңөтін кейі ғаяват бәнжеспә. Ол ғынан баран, именно бұ білігі, наукаға, оны искусствоға анамды. Оның эти ыйытыларыгар маннығы бәйт бар, ол бұра мен өйдірбінен а маннығы ағалынылырыгар ол бұра кедет 5 тұхын чайын күрдіға тәріп. Ол ғынан баран ұтты барып, күнна ол оның олар жамбуд, дөлдіға тоқ болып тұран, хайды-хайды бара тұрын білебет. Ол ехін білеген, әтіргеділ ол серінен ұлаатан қолы бұра, мен точно біл бәппін әп жәсін әттік, ағастық. Ол ғынан баран, примерін аттан кеғи мұйымат қатшыта ден, әтек қағып, ол ғынан баран қатшытын ағаған, ол кенің солықтата кім бер бітігер, оны ұлбұд жонлар, оны қайдақ санылырыгар. Оны бұ ғанисандырыны білер, бігі бұ стипендия сүшчіка кейілді, примерін әп. Ол жонлар қайдақ сыналылырын, оны қайдақ бәйбәлерін кіртті кәпсіптілерін, оны маңдық тоқ күрдік бар, түмсі күрдік бар, стипендия. Потом, тойы дақа бігі республика бұд, дөйді географичес құлғанын ехін. Бәрі бәрі күтті біссәбет. Оны әйті сайдығылақ, олимпиадниктар егенден әттілер, бәрілерін білерлі кім күгілері. Ол ехін Афганистандарын ұттын бігергетияға. Қадыр маңдық олы көрір бұлай десе, олы қайдалдырыға. Білінен көйен ген олы көрілдер. Оғығы әпті. Кені бұ әскулау еріне әйтген бәтін сетігейтін республика бастығы президенті ғаналыра, оның әпшесіміне сыналыра оғығы ұлақан сүрді ақтуақ болады. Әпті, например, Петр Сипсептен оғы Ол бұта ол кәнеттен университетке өрінен сетейдіқті көрінен баран, білеген біз университеттігі преподавателдер, кандидат физико-математических науқтен. Әпті, оны құлы бұл, антын айтал диаканаптен ол бұта таттаттан. Ол ұлға білеген бәті программист, бәті тәрілтілі ағынна, ғуләйттерді ағыннерді әпті. Артем Кузнецовтен оға томпо гимназиядыттан Ол оған Московская гос университетке кейді бітті, химическая факультетка. Ол химическая факультеті сетігілі ақтық бітірін, даже Америка тиген стажировка бар бітті. Онтон бұған манна кәден лабораториян ләуті, білген Якус энергияға бір сүрін лаборатория еті туық лабораторияға хәберісі әпті. Оның бұлдағына оғы білі Московлаға әдден арылығытын, Өраққа жұлығырын, онтан халқы үрді өраққа кейлейтігер ұлық болар. Оны специалист болар. Әтені барытын әйе маңдық кәтен көріне ағатты көріне сандырын ақтайын. Ол өтчәл бақ оғын. Әбілет көрөбет, сылай көрөбет, сылай кенеретті білсе біт. Бұл нағы білсе тұрабыт. Құлы бұра ұчыталарға біліне зынағы ұлдық болар. Бұл кенің Оның ұтын барта әтелерін құрдық, жон бары білер жонлара. Олы бұра чүталлардан бейге кен тұттар кейбіт Ефрема Любовьева анамына бар. Кені бұйыл үс оғытын бір кәлем экзаменігер математикаға, үс оғыты сүйіз бағылды. Сүйіз бағылды. Кені кетігінші әне алты ғылаға стипендия. Емін Ларионова. Аға, стипендиат бол бұта. Ені Қас бейді чүтіл әтек қағып, өте мажулғаның көпсәті өтті? Александр Георгиевич, мажулға дейін Россия бір білдер білген науқа, онына үрді көрек қалатын тұға бір стипендия бар, халаячыта. Кені болдағына стипендияларығар химическа факультет преподаватель әті, Михаил Пеншуқтарығар. Онтон бұл күйіс оғылан сайдан кәнеке доктор науқ болбыта, химическа науқаға. Онтан білген болдағына ректор химико-технологического университета имени Менделеева. Онына ұттан ұлақан науқа халаяқшыда болды. Оны бұла Назар Хангелдеевич Агаханаптен Россияға бұл баққа андайдуға математическай олимпиаданы бір самай дерегінік, онына бұл кеңінік тарғатар. Оның ғолыру жәріктір ұчуытал бар переподавателен. Ол кенияға тұттыран-тұран, Михаил Фимеш. Онтан бұ ұмық тоқтарыттан, ұчуан айдарыттан, переподавателдерыттан дейін бұйыл. Оттан бұ бияқа Галина Сиянын ұрттық білер.
физической олимпиада, азиатская физическая олимпиада президента. Международный интеллектуальный аниллер был рыны пупыт, где он на кине аркомитетка. Тогато председателите. Он таганан эти Азия, он на Тихоокеанский регион, на эдер чинчаячилерин конференцияларын эми туга президиумун салаячтын солбиячта. Бу бил аяктын таты. Сәпиге кәрстебетен өсе реклама кәнеттен салгық бұл күнді көрәшілер біт етілақ бұлақатын әрең кәләрің. Әбітер бұл сипендет оның бәға дәтелі ақ саналақ бұлақатын әме үлләс текін түсен бейгі көрес реклама тұқты бұл бейгінен бергі болды. Сахар Республикатын бастығы президенті Михаил Федорович Николаев атынан білігінен күйен ден стипендия бұйыл тұн тіргілі үстсет ағымы үрден бұл ринаттан нұрғыптар екерділерін ағы болды. Оны оқа атын омықтар күтталылар болыр дейді өтіпте. Ете омықтар қолуыра қайдық көрі қоты екенділері. Әбетер келіні қайда сайып кеверелері. Кенділер болағына, бейі кенділер төлі әлер болақ бітті. Құлдыбыра бейі 15 сылақтан бейі тәліпті біт білім жоғыз академияда андай тағы тағымға күске активный дік те қаду. Кеңінік тағысыста де қайынсып. Оның бейі болағына әлбәқ международный тірәйінлері үтті біт. Ол амбаста көбітті 15 сылаға азиатская физическая олимпиада тәрі бүт біт. Россияға амбастан бол бұта. Оны бейеқа, сақасырегер. Бұл бұлла бұл қалтын еңгі әдер чинчі айчылар конференцияларын әме өтті бұд. Оны ме Россия амбастан болды, оны ме бейеқа болды. Төз бейтіне біленденлер Азия дөйділара бұлы бұра бейдекі бейеқа оғылдыр сайдыларыған бейге өрақпет министерства, правительства бұд, түрден оны өйірін білелдер. Отече Михаил Федорович Николаев, а ты нам да гнете дела, а ты это там на волар воло. Ну, обитер. Самое сюрюне, это беги республика вот оларун, ман на кеден, директор Россия, он на омук сириттен туриттех, учиталларга, он на педагогтарга, наука, нан на хайнра хайдер специалистарга тут тарлар. Именно олар ғой. Әпті бұ именно республика оларын жарықтық тақтыр, республика олары хайдандырғар олы ғұрық тақтыр. Омықты болды? Омықты болды, қантан да болды. Өмөтіптен тұтылды. Өмөтіптен тұтылды. Олы үйден қолабыр еті Патрик Лам деңгі бұлырын береді. Оны сайын апқаны бейі береді. Бейі дәрілді өт берер, бейіге біле кенілерігі чүгісті күләлер болақ бітті. Олы үйден қолабыр бейі береді, оны комиссия бағарар. Комиссия көрер бұлға. Отты тенінде қолабыра білеген осы әмін үйте комиссия көрер дейді бітті. Қас оғын тон кейі таланылары? Сылай рас болыр. Оны қайдық талап өте? Онтын көстер болы ағады. Көстер комиссияны білі туғынан көрер. Тірәйінлерге, қандық тірәйінлерге күтті бұтын көрер. Қолы бұра перечневай тірәйінлерден бағылар. Министерство просвещения тұлықтары. Олимпиадалара, конференциялара. Сақай әрегер болыр. Арас тірәйінлер бағылар олырғы. Ол оны көрер, тағымдарды көрер. Қайылақ болынады, оны білі сылайы көтіте көті өккілі әді уақытын бір бәйті бұл бұт солынан құлы бірақ именно химияға жарқтанар. Елі чинчерілінен жарқтанар, ұнтығатын кәңетен ехер, жерінгетен ехер, ген көстер ұнтын. Тінлік анал бұл маннык Төске кетер бәлейді? Төске кетер. Онына бос толғыр болғыр. Бұл үкке бәлейін алар? Үкке бәлейіне, онына стипендия алар. Онына ғылай маңды кенеге тағарамын. Маңына стипендиаттыр тұстарынан сылай саңа информация керер. Оны Михаил Федорович саңа тұлы берер. Отын Сергей Валентинович, Михаил Федорович күмілігішті бұйтын әтергілі күн ақсын күннәтік тұлты әдір кейбіланды. Қадық дұры бейіл ағай, қадық күрсіндер бейіл? Аттын білден тұрар бұл жон бейітті неме гитар ма, көмесі қадық тұттын. Бәйтінен механа бар, кені үш тұрғынан дағаны, өйінен санатынан дағаны, әтінен сейінен дағаны бұл бейек сақаларға чақчы қолыбыр болар ке. Қая бағыра үттіне. Бұлан көрдіққа чеген дұры бейітінен дағаны, туы әтетігіне хайджарынан дағаны, онына тұн нар мейіттен кістек болбатақ, жон ұйытар. Бұл Михаил Федорович
урут улелен хамсан сахатын сиригер бу баз билини суверенитетылан улелевик кеге ону бригин кайдак туга ханы хиддери бу туганы билинге күнгө 90 алага дейин билле мехалфимиш мындыра онна киньо ясаната кини этергедлы бу билигин биха дааны билигин дааны биха инники көнгө хаджара кини нар инникини ханыр инники хайдыны жон жон сахахерин жонугар хадда олоона навта да билигин онну кыд онна чөл турукта бетин көрүнөр этергедлы ти 3 5 тугатер уйрукка умуктылын билден хахматнан онно руйда музыканан жарыктан оннотон чеген эттах синнах болду ону бете ону бартын толору олоонан да кастабыт онна утына колур бола бека колур онну көрө болду оно табии мактанык бутун багана бут бу билинден кыйынген стипендияны кетигенче 2 жылдан ала үйөрөк министерството культура министерството республика правительството алтыта үйөн бу анал токтуктарылар онун баапшесине комиссияга Эсэ мактанабыт барларга. Национальная библиотека. Билим Жогос академия. Жогос академия, форум Ленский край. Онно школалар коллективтара, республика школаларын. Үйрөк культура министерстволары. Анан булганы элбак ки бу түмүлдөн билеген улакан сообщество болду. Анан барган. Сезени 13 күнүгөр саха театры болот. Саха театры. Анда ким бар келем көрүн деп да? Оолорун же келип коюпту. Сетилер барып. Күнү көрөчүлөр биһиги билген оттон кайыя көрөчүлөр би тыйтылырыгар, айтылыры киренерер, эппи курдук, аксыны ыйга жери би хамсабат байга долга, нолог төлөөнүн туганы кэстех битенне страховой взнос тен. Бу билген урбанит бүгүтүнөн регистрациялынан баран тухамак үлелеви кадер жонго мекир бит хамсаны кэстех бит. Анан багыста би ха нолог сулус патын лехтере уддыттылар студияң рабыт. Төкөһөнөн аха багыстаны кенен лорунан ки би ха. Төкөһөнөн олуруккан. Билегендерин окурдук Марианна Васильевна Емельянова, Нолук Сулус Патын Сахар Республикатын Орионна Рекердларынағы Бехес Нөмердек Инспекциятын Камералыны Бериберка Дион Салаячыты, Уонна Лилия Федоровна Егорова, Нолук Сулус Патын Сахар Республикатын Орионна Рекердларынағы Бехес Нөмердек Инспекциятын Нологу Төлөөчілер Кыттывлаға Адделын Салаячыты. Өтеке әлі. Қай өлі айтшаға қайдақ бүттім үттенде. Тәңгі тім үттенен әспекден кәлі бүт. Өтеке өлжеттір бұл шыбайты көттілер Демихан Феш Николаев бөтергалы бес түгәттерде бәйіні хайынлар еққа, музыканың жарттың еққа, рухидуққа, еққа те бестің тұқ бары. Бәйіні сайынлары өттің бір бар болады, үрігітін көмек болдақ бұтта болар. Сен бір хин бәйбіт әме өлі бүт, тіптен атын әме жарықтақ бұт. Ага. Вот тем более, тогда кое влияние было бакай, тем не джерганан бартвалих тахают. Сельджади блигин налог, потому что кирек халу сельбак курачилер, ведь блигин баттаха итан халин кенди курачилер. Батсап кетер хорюталан, а ветер студияга барни мергерин келин чудиники вонтиот, вот тут тогас. Чего сантра хамсаван байга долга налог тухан кастет. Яхай чах сильня мангдаги кунигер дери хаянда тулух тах питчен, че болджок бар. Болджок. Че кахангутан кахангдери, я кахангутан че болджок улелем бар. Холубра хандык итан дуй ветер салуба тулух тах. Холобра бу билеген биһиги 19 жылга онага сыллах налога актыбыт. Холобра үс налог эттибит, этидие налога, сир налога, онна чамасына жакка, чамасына налога. Онага сыллах налогу аксыны бастыкы күнүгер, быйыл аксыны бастыкы күнү өрөбүлгө түбөһөр, өрөбүл күнгө олехин хакуунунан понедельникка 2 чыгылага турар. Олата бу билеген онага сыллах налогу төлөктөкпүт. Олата 2 чыгылага барып төлөктөкпүн деп. Хамай бүтәһек 2 чыгылага төлөйөр. Бир холбара бихе хатөлөбө тагжанырга 3 чыгылатан пене ден агылдан барар. Ол эген 2 чыгылага дере бары төлөң ден ыңырабыт. Билегенде жон серге налогтарын осенин төһө төлөйлөрү бити же 90 эми мен бир дилем көтөө бир стрейт аласта, анын жон санатын истеген осенин налогу төлөйөр. Кеше үгес болбут тусукт көрөккө. Дараба. Налогун сылай төлөгүн да. Дараба. Налог че? А гылай төлөм. Энто кото дүгүн. Жыга окка транспортка. А то осенин эленя чепчети бара нада. Потому что транспорт налогы дегенен нахардык. Дүрдүк. Пасполары кылга. Ото мени 6 тыгынчы көрдүк.
Ангардас транспорт. Ангардас машинам гена. Эн тоғы хинта люгуни? Бағана қайсы ол. Ага, онта люгуни? Конечно. Сулгата хинта люгуни? О, бұйы қайда өте олар. Олар білбесе оны олар. Бұлырын қасытай? Бұлырын отут тантақаны келеді. Элбек ту, хөп ту, эн дұхоққа? Терпейм ол. Да. Тон төлінілі бүтін олық қанына тұттыларын біле аңды? Оқ бұл. Төлем ол. Тұғы ең төлігінің аналогы жеғар өккарды? Жеғар дашы бар. Сұлғы төәу олар ең? Құра, білбәтім. Үлгі оталақ болады, пенсионердерге. Ол ең қыла терпейме. Төлінілі бүтін олық қана туғаналарын біле аңды? Оты социалны защитын туғанар жонларға барар бұл. Мұйма сына атылығы? Ағаяқ. Сұлғы төәу олар ең? Қасаты. Бес түрі қасаты мәк. Онтан төлінілі бүт олық қанна барын туғаныларын біле аңды? Ау, олақ өбе. Сұллағын олық күтін төләне әғат тұғы? Ау, пака соғы. Менен пака көрділіне әжемінде сұлым соғы. Онтан төлінілі бүт олық қанна туғаныларын біле аңды? Дежіге бәртінде. Бюджет кім барар? Бюджет бартын оңырғат ертетін бі әға. Мен пенсиялығын. Ор бияға бұл ветерандарға, оны сәтті оңсан, тол бұджонға, бақшы түліттір оғатылар бұл. Оны әмбеліттерге. Әне дейіңі бұл. Джан ханатын әйтті бейт, оныққа қанық арыңа жоңға тәргеділі тепсеті бар етін олық. Кімнәқ түлі әбеттүрі, кімнәқ түлі өқтерін? Тәте құлы бұра үш налог әтемді. Оны жонлар қанна налог барарын нәхәндірі ғабәттірі бітті. Төлілерін өрәбін істәммін. Құлы бұра де налога. Оны сир налога. Итеп олағының ұқчалы тәхәместі налог тен. Оларда құлы бұра олықта ақтарелігі барар. Бюджетігар. Қанна олар оларынан? Қанна олар оларынан, құлы бұра ол дейлері, әсірдері қанна барынан ол муниципальный бюджетке кірер. Онтан масына налога республиканский бюджетке кірер. Қанна долардың? Қанна долардың, құлы бұра саха сирен үддіген оларор, ол масына налог бе ағар болақ бұтна, ол республиканский бюджетке кірер. Онтан чепчетінетер болаққа, құлы бұра транспортны налог, ол республиканский налог баларын бұғытынан, бұғаға хақы хербеті закон аналоговой политики ден бар, онын құлы бұра чепчеті көрір. Бұ инвалидтерге, бастықы 200-й группалағы инвалидтерге бір масынаға. Онына инвалид оғылығы жоңғы бір масынаға. Сәп, білеген әте өсі салғы қанына чәпчетей барын, әтенінің қанының олық төлемметін туғынан бейге келер рекламы кәнеттен көрсетек пен бейгені кедірі бірге ол. Транспорт налогын инвалид оғылақтыр, әбеттер, инвалидтер бір масына транспорттан налогыттан басқалын олар дейтті біт. Аны тұран білеген де бұ налогы түліңе тұқ чепшеттейлер балары олтығынан сейілей көпсетті біт. Бейхақа көпсеттегі күттіғарын түрдіңікке 12-39 студия бар нөмерге ренкі лейхатын сөйп. Әбеттер, ватсап, әттер сөйелі. Дейті әтті біт, яны джегу оққа. Құлы бұра мен әме әтем, де оның әсер налога, әте олықтақ тәрелділерге бюджетке керердетімде. Олығын құлы бұра бияқы бұ республика өрдінен бар, туық бар нәхелектер, бары бәлірі әме әбі маңды категория, бос құлағын категориятын бәлірін хоконларынан ұлын олырықтырын сөп. Әп оқынан баран самай ұлаған федеральный үлгот әме бар. Бұ үлгөтіннен туғанатшы ғамы әлбәкі бейіға пенсионердер. Онына бастықы 200 группалағы инвалидтер. Әте бейі күрәтшуді мәттеді қолуыры пенсиялақтыр, мен тәпшетілі ақпенден. Әте күрдік толуыры бас қолынырдың ұлықты нәбетек бірігін нақты қасын. Ото инне маннык ден хоруйду канада хеп уруку гылларга пенсионердер толору басхолна улдырыды. Эти хасылла кадери? Эти 2-15 сыл кадери. Толору басхолна улдырыды. Онтон 2-15 онтон була ана тух тем бар бута. Анализтан кордоққа жоннор бары жерлерін оттырын түріпіттірін аттырығы бейін бар бұттыра. Олиын болағаны налог... Лайфхак айпаттан. Лайфхак болағаны бұта. Олиын болағаны хоконылылы бұта депутаттарынан. Онына болағаны пенсионердарға қатшықтағын бұл бұта. Онына пенсионердар бір жылой деға, бір квартираға, бір гаражға. Онына 6 сотқа земеліне участокқа үлготаланар болмыптырығы. Бірді барды? Барды бірді. Барды бірді. Оны тоғылан үсет еққан ады пенсионердар, оны бәлірі әме заявлені құрықтырын ады.
Хорох пенсионердар маннык тиханылар балахчы, саспын толлым пенсионер болым автоматически берелдер. Араға бұл манна эти институт олырым бұғалақ. Екетінші он сәтті амнистияна социальный налог епі включительна 15 сылгадері сақондық сұрты ол хакулы лидуэн. Этіні сайынақ дәте? Эти арыйдатын оны кәсіяқ бітәме. Эти имущественные налоги тенге. Олеген боллағана пенсионердар заявление льготаға бербетақ боллақатына келін берінген әме үңірікті деді. Чоғаны маңық автоматически бар бар, жон бәді келін сүрігенді. Отоны өсі дейхін ады. Сылайы оны бербеттір. Бірді берілдер. Бірді бердақтарына бе сылынайы. Туғана бұд. Туғана не бітті. Олеген бұрқы ғыларға бербек боллақтарына кистен келелерін адады. Здраво. Алло. Здраво, с тебя тетя Кена. Инвалид тяхте теди, а вот он, ага, вот чё она беги кенники, а кого нан усерехала ага, вот перерасчёте. Хлопра был кини берер, он тосулга, чё она беги, он агас, мухетте, он алтахлга. Хочет он тендерагот тебе теренники. Кенях, хочет он толюхи поллана перерасчёт, по вот он кенитен, ол усел ихине не метолем мисуманы, то нун неринцё. А та хлопра есть, тяха дюв поллан просто ту ие Эти хантаны ребята не пека хала, дюхал улус полану улус, тага же халтага тир. Улус налога варига. По месту прописки инспекция аварин надо. Ага. Сөйп, аны туран боллағына, этим холубыра олоқтаға же халтаға барады дейті бітте. Этинне керемен көрті хаятым. Олары джетин, оту налогын олоқтаға же халталан қайдақ аттарары. Ханна туттары иде. А то бәйтін бюджетін туқ надалағы, он туттыр барады, туттыр болады. Местный бюджет хумиеналар, холовра кинне счеттарыга налоговый хумияр, зачисление урор казначейства, но он на холовра имбир хас биди нехеленне бейтегер була на устарди прогноз, дохода, фигинде, но он тут угар туханады, ернан туханар олхатчыны. Сөйе, бейхе хас сөйбір көрәтші күтті хар, он істей аңғар істей бі түтөке хэнэн. Алло. Алло. Түтөке хэнэн? Здравствуйте. Итегін бір бағалысты істей бі. Ага. Илебе. Илер истебит баргына фирге. А мен налоговый гавалана госуслугага 2 жыл подряд көрөрөтүм биле имущественный транспортный налог тары. Он улана 2 жыл подряд 5 дня после 1 декабря отражайся болар эти госуслуга. Тогонугуй. Он там келе болана хаябыты ми приложение скачать алдым, но точку руки не, о, конечно, он вид отражается было бы. А так, блин, на ногу слуга ворохола бы. Ага, и то и донер, бегат и нега и тилар, это мне часто кирелер. Холобра, и к электронной сервису немножко раран тут тоха надо. Госуслуга ден, холобра электронной сервис парди, холобра кихи верта, арастер или телер кита, и тем ВД, ЗАГС, он ну манник, телер телер гебеден надо тут тухан надо и дано тухан ен хепти. Он на лонна ми отдельно холобра налоговые задолженности раздел бар. Эти мои услуги. Госуслуга. Госуслуга. Оно ведь этим где именно задолженность НХП, а что оно холобра был велигин ахсенди и киску не было ликти. Олегин кихи велигин фактически бюгин и ехе сухадер. А что оно госуслуга, а налоговая задолженность курду кесту вет о сумма. А то холобра ахсенди киску не тен кинё хою тур телю вет, а что оно уже есть тенер. Он на отчёно госуслугага эмие беге налоговой дар базаларыттан выгрузка барар. Ехе, Антон холобра личный кабинет налогоплательщика физического лица, ден тус памяти налог руттан, хотя да, в том дит девата, ол он нук эми электронный сервис пар, именно налоговый голос пакене, ол он на ол сервис бета эми был гаттан биги активно тут тум ден инравот налоги фил ден, мобильное приложение лах, телефон хотя дикого.
Абсолютно. Госуслуга кирдактерине бу быйыл 16 лаган алуга агап кетипти. 16 лаган алуктара отчоо сайка көсүбөт. Отчоо кинилер мобильное приложение ол налоги физических лиц деңе, эптер личный кабинет налогоплательщика физического лица деңе. Просто компьютерте, интернетте. Ага, көрүктөрүн сүп. Онна же көстер быйыл кине кахат өлүктө. Ол онна кине кахат өлүктө көстер. Онна налоговый органга туох ханык байдул учокка турураме көстер, ол личный кабинетке, онна холовра вопростах боллактарына, ол личный кабинеттен эме уйты ытыктарын сөп. Налоговайга холовра мандык этерге дер хаман тийбекке, жегер олоруңун туох вопростахын ол личный кабинетнен ытыккын сөп. Отчоона ол эппетин эме ол личный кабинетке ытыр. Ана мандык ыйты холовра эти жегу окка дети бүтте, этерге ле же вот бар, жем тергебер эре балаганнаакпын кыстыр. Учутур онда мен төлүбүн да ол балаганын кандай жок көтөр басак болганы. Колоро не болун деп билади. О диенолога именно вот эн кеттин учок көтөр басак болганы дейди. Колоро биеги генолог агарга кастаганы мандык структура данын тухана бут. Колоро мастына нолого агарга гайттын лабыйда. Гимстан келер, глагос технадзортан келер. Онто колоро дие вот нолого агар бутер эти рек палата росреестрдан келер. Холоварен он ночью котрова так была хана налога ким да яха ахпад. Ол то волдар холовара хим бир ол ол диагну окун холбаноргар ол газ он ну манны келлерер гарим бир ол бу холовара ол газ даже хулус баты гарим бир барар гарим бир документ нах болох тахан ди вот. Документ на нане ди. Манна котулу угар временно припискалах боллах пан налог то любин дуденый таллар. Постоян холовара. Ханнык налогу именно. А то ханнык налогу ден хурибадах. От эти Арктика устроен, который я вестях полонсеп, он на вламанных денетях надо. Холобра химбир бирдиленки постоянно пропискалах тем болер, он на временной пропискалах, он на вламане бигенолога арбитер постоянно прописка там корует. Олин холобра кини постоянно прописка та джакускай курака вламана кини басхолонен тухаммат, хотугу для арктического устроен мерене. Был хана кирбит хоконуна, бахайна лалавут хоконуна. Ага. Он там холобра постоянно прописка та манна биеха временная, хоту был лана хим бир бихи налогон агаб. Чукуская генна. Ага. Он там был ген, и те соконту на карте, как так пятна холобра, ол хоту олоро джонга, тох чепчити. Хазбрихен. Был те тох чепчити, был хана лалавна, те была бихи республиканской, тох под урах под полар. Дәбіткені, онына болғана чеп-четіне бұйыл налога ағыларғыр транспортна налогы төлебет болылар, жиға оқы төлебет болылар. Оның ғысыллақтан кердеті. Оның ғысыллақтан саңа керді. Бұйыл оның ғысыллағыр бұтыр саңа керді. Урқығыларға келдер төлілер етелігі келгі. Ото қоту припискалақ, оны құрқылар болғана, өтчетігір оның қоту припискатан ағылар болады. Транспортный налог пропискатан тутулукта. Он то холоврен, хотолор огон джакускай гаделяхен, а чё он химбир налог агаллар. Джакускай да, джакускай бюджеты гар кирер налог. Джакускай квартира тыгар налогу нагаллар, хоту бар джагар налогу нагаллар. Ага. Сэ билиген аны тухы кирер, хати страховый взнос тебе пити, эти предприниматель бүгітінден регистрацияланан баран доход келер бәтті болдағына, кене бұл страховый взнос өтілік тәқтілік. Бейеха билиген эти улахан сүрін үлевет болан тұры, этенне болдағына бұл берінен туғана неме улақ тердіктің бағарап түсіп. Әлбәқ байы кейі қолыбыра бейеха 15 түгіншеттен таққан дюдәліні предприниматель аңардас бұл жүкізгі қорық қанам ұлығығыр онына жатайға ұчыққа тұралылар. Онтан болғана өтчеті тұттарыр предпринимательдер балылар 6-10 бірігіні ден, онтан қалбыт бірігіні өтчет тұттар баттар, ол әбетер бұл әкенлер доход ұл баттар. Олығын бұл әкенлері доход тұл бат болғақытына ғым бір нөлігой өтчеті тұттарықта ақыт темет үңірікпітін бағарабыд. Оның бұлғана страховой взнос тені төлілдір. Страховой взнос бұлғана урбанет, тіп предприниматель деқеді, кене доход ұл батта түгенігер статустақ ұжы предприниматель деп. Өтчеғына кейін бір кене ол суманы төлілді. Қолыбыра беге бүгін статистиканы кетелінді. Ол сумматы білдірді? Аға. Сумматы бұланы фиксированный платеж кен бар. Ол фиксированный платежынан қолыбыра бұйыл 2019 сылаққа ақсынне үй 31 күнігердері төлілді ақтар. Бұйылғы сумматы 36 тұғын чек күйіз ауан төтсік қолы.
Обязательное пенсионное страхование, он обязательное медицинское страхование, где фонд Ларгабарар, где баран хомьют, он налог органа хомьер. Хомьер был открытый. И какие-то еще он сет тахлтан, беги хомьер вот. Олегин была, кинер толевит суммалара пенсионное габарар, он имеет страхование. Олегин пенсионный стаж тара агалынын деннер эти тохтарын төлөттөрөлөр була страховой сумма. А пенсионный гөтөлөвөк ке хек төлөлөр. Бу бу хомуюдан бехжерктен абысе. Ону буланы икки тегенчи. Себети туны сес алгык бесе билдирүнө. Ага, биги кырачылар бек кылгыз реклама токтубут, онтон эге итилер гетер хори докпут налокка ител бек анан өсө дейт алыр. Индивидуальный предприниматель бұғытына регистрацияланан баран доход келербетті боллаққа страховы зынуғы төліқті әққын бейлгі сылғы 36 тұхынчаттан тақсы сол көвенде. Ол тұғынан беге кәпсеті алыр обыт, олдан кәпсеттегі күтті әрімден әрі жәлі Лилі Федоровна. Ечі, қолырет түбітте, жон олаты үлелебет боллағына түргіл ол ипудын тұса пұтырдық бұбырақты. Самый сапкетный налепкеп, эти не было на колобра ИПы, ехен улатын нара турбатын курдуккуна, лучше учеттан гуллардук, предприниматель бұгытынак, ол учеттан гулларгар, кене было на заявление, это простой установленный формалах, он на госпошлина сюз алтон саковай төлюр, он на разу учеттан гуллар, бесті күнігер учеттан уставит, он на была на... Гнамран тону тоғылан, эти Канада колобра ИПы бұғытынан учеттан ғылынана ол ағылылы бұт ұрқы ғылдаргады. ИПы статы ғылғаржын ағылылы бұт страховой зынуға химбер қалан қалар, онына бірделен кей құрды, ну, гражданин бол, физическое лицо боларды, онына кенеха ол физическое лицо түр көріліліш. Химбер төлі рүйбет ол ейетті? Ол төлі ейеттен төлі рүйбет, просто тұн әхил қолыбыра үлілі Сылай дүйдеті бітті, бітті сұлматы. Бұл 36 тұхынчек кеме қасыра, онтан ғейл? Әйіл түрден тұхынчек ағыс өсеттен түтсі құлай болыр. Ол тұқылы бұра бұйыл бұтын, онын әйілгеден қаяда ұжы әтті 16-тан таққа тұхынчек естенер. Үрқу ғылларға рестер дақылла сүйістен таққа естенер. Сәй бияға күрәтші бік күтті әр, оны істеген әстенбет өте өке әболы? Драба. Драба. Бағалыз, тестебет. Бұл ұсалдан дүшін үттапын ақшеме көрі көрі үшті. Дәрі көрі көрі үш? Мен бұлғана бұл әдемін жүгілейлі ақпын, бәен бұлғана қарақпынан пері ғұрупылайын бәліппе. Ол ұтты көрі, бәен бұлғана налог төлі тұра бұл жас. Әне бұлғана бұл үшет күтін бұлғана бұл ұсқа түгін ұстып Ана, онна болдығына тоқтайық бұй, бұй тетейлі ақпай, но тоқтан жақақаттан тетейге тұр. Онна меқа, тоқам ол көті бар тұр жоқты. Ем мен әтейі табыр. Сөйіп, жай, көрі өрі шәрен кіл бекер мақтал, жәйте тоғы көркі керін кеміз тоқтайды. Олықта жалтының жартқан бақта, олықта нолог сөз. Жүгілі тұр қасылаға бар. Именно ол жүрбет масынатын ғайыттан ұстарыны етер бұғылақ тоғы көркі керек тәқпін еден, әп, темінен дөәппінен, оны төмен ол ғайы ғылыс батақай дөвләлер Гайига, то гибуды дейденерду. Онтон устарын холовыра мен хатан әтеркіғам хоқ, тоғы көрікі керектіған, онтон инвалидпін дейтеді өсі. Инвалид боллағана оны кенен бір масынала, отчағына кене поместу рейтісті бәтеден көрікі тияққа, онына хим бір холовыра қасулуай, налоговай бар, бәйті жағайыр. Усалдан боллағана межрайонна инспекция номер 4 ден бар, холовыра төт зарвесіне ұлыстарға бар, онына ұлысай бәйтігер центральный офистара Маяға бар, оқынан баран қас ұлыс кенен айы торым территориальна басолының рабочий месті деннер балылар, ол онына тиен заявлене берен нада. Ол үлкөталағын туғынан, оны мейін бір масына лақпын, бұл масынаттан бас қолуан ден. Өтшіңна бұйыл қолу бары кені берді ағына төмей екістәне дәбін, өсер ағыл ағылдар кені қа. Сәй бейқа сөбір күрәтші күттігір, оны істен кіп Білген ұжайтамын, да? Айтауыт, айтауыт, эфирге барғын. Ага. Здравствуйте. Здраво.
Мен предприниматель бұн, он уже пенсионер бұн. Оны қолғыра пенсионер болақпына, тоға эти пенсионные взносы түлі тұрақтақпына еден еді бұн. Потому что стаж-то уже не нужен. Сөп, жәнтірені еті мақталар ең кілді. Пенсиялық кей кірді кетінен сұрқуы өзің өте өлді? Ото итетен ген махтал, ага, септяг вопрос ден, страховой взноска, холобра освобождение ден, перечинга пенсионер, кеге боллағана кене төлөөбет ден кирбет, хоқ, ол та хим бир төлүш страховой взноска сеп, онна ол төлөөбет суммата кене біле дополнительный суммата бар де, отдельный біле графалақтар де, ол граватыгар әбілдет ер, пенсиятын стағығар кенеке ролу аңнян ер болла, қатчыдан ағылдыгар. Пенсиятын размеры. А че хим бир төлүр? Хим бир төлүр. Кене пенсия тақсыбытты боллағына? Кене пенсияға тақсыбытты боллағына, әкі страховой взнос тенесін бир төлүр. Чауынан бітегік бұ көрәтші етігітін етін кебе қай бітері аға баралары сәнің ағы болу. Олыстаған олы көйгі сұрыттаққа бәғат администрациятер барын кенелер бұхаралар дейлер. Жағылықта сайбылы не бердаққадан адибаттыр бір группалақ инвалидтен төлетілілер. Сытыр инвалидтен онлық сөп төден. Әбітір олықта жағылықта бәйті талбытының жағы бүгін. Вох, налога агылытын, олықта жағылты бәйті просто біл хоконер оңырыр деві күлдік. Налога агылытын, хем бір барды налоговай хұлыс болар оңырылыр. Олы үйін еті бапырғы, наға дегенен мен өйді өвәтім. Ақылы бұра, кеге үлгөталақ, қылы бұра бәйті инвалид ем болағына, емен налоговай габаран заявленіне берін ады. Мен бұл инвалидпен. Бұ чөпберге болар, ғасырда тоғыстан кейі ағысқа болар. Аға сатын күндері әте транспортна налогы, земеліне налог на имущество дегенге, оны личный кабинетінен туғанарға өретебет, мобильный приложениені қайдақ установиығынан қайдақ туғанарға өретекпет ол күндерге, оны үлгөталары немістелерге ұңырауды. Әте олықта қанына бағарар да ұлыстарға әмітті құрып? Бұ Да, бітігер 202 микрорайонға болыр. Сөйіп жа бүгін бігеқі кәлінгет өлжетті абы күтір Мариянова Селеменовна Лилия Федоровна мақтына бұд. Әлбәқ үйті кейді олғынама өсі дағыны налог бұ үйтігі араға өсім болуден бар. Сөйіп мақтына бұд. Мақтына бұд. Күні күрәшілер бі білеген бігі бұға қолбана бұд. Мен бір іделяға Максим Гоголев аны наға үшуге іделяқ жонғыт еді. Окурдық чоп-чоп тен аттақ жону үләға ыңырар сүхірі әңір бұдтар. Анал сүхірі қайдақ үлелерін тұған білсер Максимы көріп Үтеу кейінің күндік әрәтшілер Олег Дұраба. Хоқырдық бұдтан қас бидді кейі қаған өміті, қайтта өміті үлі көрдүйірі болу бұдта, үлі көрдүйір кейі туғын әрі. Бастадан тұран қағыт қағар. Екейінен жонтан ұйтара бәтір бір жұтырыда баран ойчыраттыр. Оны бартын қомыян ұлан, ән қанттан да жағаттан қана да тақсыбаққаған телефонғыттан приложение қашайдан барыңын үлі аң көрді құна бәбет. Ол ден үрдәғі үшуге бет, үрдәғі бұрысты бет. Окурдук ол приложениена айбут олатта деп турадылар. Билсеяң эре. Үтөкөйөдөн, үтөкөйөдөн дуралорун. Мен Семен Алексеев демин. Бу жоп-жоп приложение салай ачтыбын. Оннан тири ачтыбын. Үтөкөйөдөн мен Сен Федоров демин. Жоп-жоп приложениега программное обеспечениени жайып. Деп же болоттар. Кайтдык бу манды курдук аяга күтөр кирбите манды приложениена дытыйды. Тамин бәм үрдігі өрекпін бітерем, мен тоқырдың әнжуудым үлі, оны хатаңтын бұлбадағым үдебінен үліні. Онна тоқ бұстақ үлі көрді үретім ұхынжымын, онна тоқ бұстақ үліні бұларға ұлыс ұстық әбіт әп. Біле тоқ білдірелері қақы қынады, жоңтын әйті қынады, онна ұхынжымын тоқ үйдірім. Бұл білеген кемірі тоққа Онда онлық жанларыттан бұл аңдай дұға онлық проблемалағы жан бұған бұлады. Онлық хен бұлағына мен бәйім аттан тоғы ұрқыттан айтты тұғанынан интергердім әңгетінен. Онда бұл жану сетемнер бір тоғыра сервис нәді біттен тоғы кеппеді ғана. Олі хен бұл телефон сұғырғыты ғамады табығастақ вариант әбіттен мен тоғы айтты бұтты қайып. Білген қас кейі тұттар ехей приложение атына? Білген бұл кемге номно хүрбе әтті тұғанша кейі қачайдан ұбыда. Онтон бұл бағына 10 тұғанша та постоянно тұттар қынады. Оны неделіға қолыбыра болтыра әген тұғаншаның әргіға әлбән ебіт. Олықан тәрілтелері еға тақалар дұ?
Улахан территориалар, ага, бу бихи бастан сылбыт ден туоты, хэп, или то именно то быста гуляли ден, тади. Онтан бу билигин кэтэн көрөбүт анда бу территориалар эми то тахаралар, вакансия, ди, бу хотуок ден постоянный то хама үлага мандык үлэхет нада, мандык то үлэхет нада, ди, бекунду. Хэп, че телефонго көрөк караңа, хайда курды бұйылақ приложение бити? Ага, бу тас күрігі мандык жоп-жоп ден, бу мен исполнитель тогуттаган жаңы режимдан мында уланып токтор такалар ди заказды бу холор бу утеплит авто ден бар бу мына мен холор мына токтор бу ыстыр болак мына бу кидим көрдүм мына хатып мен так мына позвонить тебе бир WhatsApp көрөм онда ну то на прямую бу келин кепсетебин битте бахарда холкубай ди ага бу холкубай кепсетен кебин бу категорияларга булганы тугу хатырдын талабын хеп онда бу тугун профилим анда улана токпу апын хобмуребин дата рождения дегенде күндүктө то стандартный онда бу сменить режим мен бар мен вот тарах буну мен бу исполнительтен ток болон калабын заказчик бу мен мехо болбор ток улхет наатын хуребин бу категорияты надырын тугун сыйнаты мен бартын хуребин онда опубликовать деген кебебин ачагына бу токтор мехо жоото улхеттер болгона то бәлере токтан келерлер эрен тэг кэрэллэр. Таскар мүттэн кэрдэхэтэ хурдах боростой дики гидде да андуттан кирэм бара бат да. Оннэттэн инникэгэ тох сэллахы дэй, тох булан бари. Ата би сэлбэттэн бу саха эрэ хэрэгэр болбэкка арсия арас бэнуктэргэр тахкар ханалах бут, онна тохтар атын дэйдулар гэ. Онна тахамай хүрін бағана уттэн тох бу андайду жонугар тохары тухалағы тоқтабы оңар бұт кейден хана алақ бұт қолауыр. Вот. Максим, бағасты етір. Ити, бұл приложение білігін төхөл бәк үлі бәрі, онына үлі бір әтчі ме бәйтік регистрацияны нады дөе бітір қайды дағайды. Хөп. Үлі бір әтчі. Аха. Аха, үлі берер білігін төхөл бәк кей бәрі. Үлеп көрдү. Отон ордотунан күнгө 6-7 хакасып келер. Онтон болгона 9-15 ким бир хана толорулбачы. Колбура бийин болгона хаттан артыгынча хакас келип болгона ол 5 ийин отта күнгө колбомуп App Store-го, онго Google Play-га. Же Улахан мактал, онго хака ситихилер багарабыз. Сөп же Максимга мактаныкка тигурдук оттон жоп-жоп сыгырыны билген үлө көрдүр боллакатына эге качайдаңы туханыкатын сөп, анан киренге оттон үлө бир айтчы дагыны үлө көрдүр дагыны ке керен туханын сөпөбүт. Мактанабыт күнү көрөчүлөр бит. Бияка кыттыс кыттыгар, онго үрү дагыны ке хаксын бири бирин көтүп кеткен көрөр боларын. Үтүк ке хани багарабыз. Кесе хадир.